Deputadu sira iha Parlamentu Nasionál hamutuk ho membru governu dawalu ne'ebé lidera husi xefe ezekutivu Taur Matan Ruak, hahú hala'o diskusaun ba Orsamentu Jerál Estadu tinan 2022, ho montante biliaun 1.675. Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Guterres, bainhira hala'o abertura ba debate Orsamentu Jerál tinan 2022, kuarta ne'e katak, governu elabora orsamentu no Parlamentu maka aprova Orsamentu Jerál ba proposta OJE tinan 2022 nian. Aprovasaun ba proposta de lei Orsamentu Jerál Estadu ba 2022 nian. Aniceto dehan hanesan baibain debate Orsamentu Jerál Estadu ne'e nakloke ba ema hotu. Iha entrevista, xefe bankada UDT, Francisco David Carlos, iha esperansa ba Orsamentu Jerál tinan 2022 bele pasa. UDT nia esperansa katak orsamentu ne'e bele liu. Ba ha'u hakarak haree katak, haree katak povu Timor ne'e, terus imajina ho situasaun polítika, krize polítika, inundasaun kuartu ali ne'e, mas para mim, povu, ita presiza Orsamentu Jerál. Embora de vez em quando ita sirkula agora orsamentu, inkapasidade de orsamentu anu anteriór, 2021, mas só ne'e solusaun ida ba ita para bele hadi'a futuru. Embora haree ba inkapasidade ezekusaun Orsamentu Jerál anu anteriór ne'e hanesan uzaun ida atu bele hadi'a iha futuru, tanba Timor hakarak moris di'ak, pás no hakmatek nia laran. Nia dehan Orsamentu Jerál tinan 2022 hamutuk biliaun 1.675, labele haree ba montante orsamentu, kestaun haree ba kapasidade hala'o jestaun. Deputadu ne'e rekomenda karik orsamentu ne'e aprova, husu atu governu halo jestaun no ezekusaun ho di'ak. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News.